sindisiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Pagkabukas-bukas ko po mga tugang kan sa kong Facebook. Digdi po sa page kan DCGB. Nabasa ko tulos Kuya Neme. So, ano ini? So, Girl Scout of the Philippines Office. Diyan tabi yan sa Barangay Gugon, Legazpi City, no? Hinabasan. Yugon mo ba? Hinaba. Minapoon pa sa naan taon. May harabasa. May harabasa na naman. Anyway po mga tugang, ano? Idalion talang po ini, ano? Nahabasan po ining Girl Scouts of the Philippines Office, dyan tabi ang sa Gugon. May mga gamit na nagkakuro at tabi mga tugang. Sigun po sa entrevista po kan DCGB News sa Council Executive kang Girl Scouts of the Philippines dyan po sa Legazpi City. Nawara po duwang laptop and computer. Duwang sound system, sarong laminating machine, sarong TV. Sukos po kan nagkakaroa approximately nasa 100,000 pesos. 100,000 pesos. So, yun na nga ni ano, atabon so atake kan mga nangarabas, atabon so atake kan mga habas o kan mga mahabon. Digdi po sa opisina po kan Girl Scouts of the Philippines, digdi po yan sa Barangay Legazpi City. So ngunyan, ang apila po kan podkay so Council Executive of Girl Scouts digdi po sa Legazpi, which is si Madam Rose Banyes, sa publiko, kung igwan po sa indong magpabakal kaining mga nasabing mga gamit na ini, no? Laptop, laminating machine, sound systems, computer, pwede po, o tapos TV, pwede po nindo i-report sa police. Ayo po. Again, laptop, tabi, mahihiling mo man. Kuya Nami, pag ang laptop ni reformat, dahil ng history, ano? Pag ni-reformat na si laptop, dahil ng history, usually araw ka ng pigigibo, re-reformat po yan, tanganin na dahil naki-history, dahil na maaraman kung ano, kung sa inhali, o kung sisay ang dating tagsadiri kan laptop. Pero pag napabakalan po kamo, kimang araw ka ni duwang laptop, kung halimbawa ngaya pigtang ro ngaya, uy, kung dahil mo ngaya kaya ni bakalo na laptop, igwa ngaya akong computer, o igwa pa ngaya akong TV, pwede na po ni doon i-report sa police. Ano? Minsan kaya kita pagtitang roan kita ki bagay na barato. Bagay na kumbaga pag pinabakal sa imo ganahonon ka na. Mamira nga yan television yan, sabihin tanang so TV worth 15,000, ipabakal ko na sa nangyay sa imong 5,000. Ganahonon na kita dyan, tabi mga tugang. Ano? Kaya sige, babakalon taman, dahil nasa naya ako maribok, sayang ngaya kang pagkakatao na, mabakal ngayon eh, no? Dahil po aram, so pigiiling-iling mo tabi kang paborito mong pelikula. Hali po yan duman sa mga kawatan. Hali po sa maraot na paagi. Okay?
Tabi, in kaso arog ka ni Tabi, ugalion ta po na daipo kita kaan mag-intindi. Ugalion tang daipo kita kaan magbakal. y te pongo en tu Kaya po nakulo nang nangangabas tapos tigpapabakal lang sa inda mga gamit is because kita mismo nagbabakal kan mga hinabasan. Dahil po kita magbarakal kayan. Mga padaba niya to na pamilyang Bicolano or even pamilyang Pilipino. O sige pati na so foreigner. Okay. me despido. Anyway po mga tugang, aldaw ning Es mi Lunes na naman, petsa 6 na po kan bulan ng Enero taong 2024. todo. El fuego Uyug-uyugon mo yan, Anom na aldaw na palan makatapos magpurutukan. Anom na aldaw na palan makatapos magsangli ang taong 2025. But still, garo 2024 man giraray, adi? Sisay tabi dyan so dahil nakaka-move on sa taong 2024. Alright? So, ano yan? May transition po yan. Sabi nga, pagsangli kang taong 2025, dit kaya so nagkairing kong logo sa Facebook eh. Dito nagkairing kong logo sa Facebook, manungod po sa taong 2025. Narahin na daw sa mga yan. Sa diri sarang mga 2020. Garo dahil maugmang nagsangli sa 2025. Adi? Okay? So anyway po mga tugang, iribaran kita hanggang alas 3 ning pagkahapon. Ngayon pong aldaw ning Lunes, January 6, 2024. Happy birthday pala po sa gabos na mga nagseselebrar kansa inda mga kumpleanyos ngunya aldaw ninyo, Happy birthday. May you have many more birthdays to come, Kung sisay ka man po, kung sain ka man alupalop kan mundo, maugmang kumpleanyo tabi isa sa imo. Alright? So sige. Para po sa mga greetings ta ngunya na pagkahapon, sa mga gusto po magsabay sa tuya na pag-urulay-ulay, pwede po kamo mag-upod or mag-text sa 0927-398-0955 or pwede man po kamo mag-comment dyan sa atong Facebook Live DCGB News Online. Mga tugang, manungod po sa selebrasyon kan ika-32 na National Children's Month, in celebration of the 32nd National Children's Month, ang Department of Labor and Employment po mga tugang or DOLE, kaibanan po ang Camarines Sur Province, diyan po yan sa Kamsur, Siyempre, Kamsur, Camarines Sur Provincial Office. Nag-launch po ning proyekto na pigaapod na Angel Tree. Kapag kabasa ko kanin, naramdaman ko si Angel. Ini pong proyektong inikan Kamsur, pigaapod po ining Angel Tree. Nata daw ta Angel. Nata daw ta tree. Angel Tree. So kahoy. Anghel na kahoy. Angel Tree. Ang sa iya pong purpose is to bring hope to 150 child laborers dyan tabi sa Baaw. We are going to talk about children nowadays, Diyan tabi sa Baaw, igwada tabi ding 150 mga aki na laborers na matatabangan po kaning pigapod na children, Angel Tree, Ini pong proyektong ini, sabi digdi, provided the children with food, school supplies, hygiene kits, and other essentials. So, sinabi po ni Regional Director Imelda Gatinao, kang Dole Bicol, in-emphasize niya po ang importansya na mai-address po ining child labor.
Ano ang child labor? Initabi sa mga aki, minor de edad na nagtatrabaho. Due to sobrang kahirapan, dahil naki-choice sa mga aki, kundi magtrabaho. Matrabaho na sa nangaya ako. Tangani na makatabang ngaya sa sakuya na pamilya. Matrabaho na sa nangaya ko, tangani na mabakal ko ngaya sa mga bagay na gusto ko kay puhanan ko. Matrabaho na ngaya ako. Tadaman niya ako pig-asikaso ngaya kan sa kuya ng mga magurang. Mayugon mo na bagayan. Sabi po digdi, ang mga aki idatabi deserving o deserves the chance to grow or grow up in a safe and nurturing environment. Safe and nurturing environment. Bako lang basta safe, kundi may nauukudan. Nag-grow ang mga kaakian. Physically, mentally, emotionally, spiritually. Gabos na li. Diba? So, ang makamurumudo although I don't know, siguro ko dahil sa simoy ng Kapaskuhan, nakulo sa mga aki na nag-iringuwa, but siguro now wala naman masyadong para iringuwa dyan, especially dyan tabi sa luwasan, especially dyan tabi sa luwasan, sa mga terminal, sa may mga malls, dakulo ng mga aki na nag-iinguwa man kan buhay din na makakoa kan sa indang mga ning kwarta, nanganin na mabakalidan sa mga gusto. Ang hapot, aram po bayayan kan sa tuya ng mga magurang. Ha? Alright? Okay? So sige. Happy 32nd National Children's Month ngunyan, Okay, tang mga magurang tabi, aaramon taan mga karapatan kan sa tuya ng mga kaakian tangali na dapat na apod kay ni tangali na maitauta, and then mapadakulatan sa tuya ng mga aki at maging confident kita na an aki ta napadakula ta ring tultol. Kasi we never know what will happen tomorrow. Dahil aram kung ano mangyayari sa aga. Dahil aram kung buhay pa kita. Dahil aram kung kaya ta pang magtrabaho sa aga. So as much as possible, as a parent, dapat manurture taan sa tuya ng mga kaakian. Okay? Matawaran ta ning tamang lugar kan sa indang istaran, bado, ma-provide tan sa mga pangangaipo. Okay? So, sa mga magurang na nagtataokan sa indang mga o nagigibo kan sa indang mga obligasyon sa indang mga kaakian, we salute you all. Happy Children's Month celebration tabi sa tuya gabos. Alright, sige. Okay, digdi na po kita sa satuya na pag-uurulay-ulayan ngunya na pagkahapon. Napag-urulayan ta naman sa natabi ining mga kaakian ngunyan. Ang satuya na mga kaakian. Ano nga ni Kuya Nemi, ang apod sa mga aki ngunyan? So generation? Ha? B? Ano da? Day ko man nasa ano nga ni ang apod kan generation kan mga aki ngunyan takit. So ako ang aram ko ako millennials. Aram ko ako millennials. Ang mga millennials inaki ini I don't know kung tama, 1980 until 2000, I guess, mga arugayan. Sige daw tabi, tabangin daw tabi ako ni daw. So Gen Z, ano iyan? Millennials are born in what year? 1981 to 1996.
Iyo po ang mga millennials. May nagsasabi man na ang millennials na 1980 to 1994. Mga araw kayan. Basta batang 80s and 90s. Iyan databian millennials, no? Ano ang igwas sa millennials? Some are very proud na sinda millennials. Jerome, millennial ka? Millennial, day ka na? Ano ka na? Zebra ka na? Gen Z? Okay. Si Angel, millennial ini ano? Si Angel, millennial. Tapos millennial ka, Jel? Bako? Baby boomer ka, no? Okay, millennials. So, manunod naman po dyan. So, apod gini. Sungon niya na kita mag-urulay-ulay na kita sungon yan. So, minunod po dyan. So, Gen Z. Generation Z. Oh, Gen Z na si Angel. Ang mga Gen Z naman, namundag po sa taon na 1997. 1997 ka, Jel? 1998? Namundag siya sa taong 1998 hanggang 2012 na may approximately population of 69.8 million. Sunod naman sa Gen Z, ining Alpha. Diba? Alpha. Bako tabi beta. Alpha. From 2010 to 2025, paano hindi nag-overlap ki duwang taon na di? Ano mo daw kayo nagkakahiriling ko digdi sa tuya na ano? Reference. Okay. So basically, we are going to talk about Gen Z and Generation Alpha. Ano? Ini mga aki na pinangaki almost 2000 and 2000 until 2025. Especially ining Generation Alpha. Ano po ang sa indong nanunotaran? Ano ang sa indong napapansin sa mga aki nga na, sa mga aki ganyan? Tabi, no? Good afternoon, tabi hali kay Madam B. Ang magayon, mabuot, as in generous na agom ni Kuya Nems. And then good afternoon da Kuya A. Nakaantabay po kami sa imo. Happy Fiesta sa Kumadkad Castilla. Ali kay Lorna Plaza. Okay, sige. Balik po kita. Ano po ang sa indong base sa indong ano yan? Paghiling-hiling. Base po sa indong obserbasyon. Ano po sa indong naoobserbahan sa mga kaakian yan? We are going to talk about Generation Alpha. Kasi so Gen Z somehow may similarity sa millennials. 'Di ba? Sige daw tabi, bilang sarong magurang aramon ta kung ano ang ira kan mga kaakian tangon yan. Ano po ang sa indang mga ugali? Ano ang sa indang mga apod gani, ano ang nawara sa inda, ano ang nadagdag sa inda bilang sarong aki? Dahil tarig di kay puhan tabi ining ano yan dahil po kay puhan dig dining research. Bilang sarong pamilya, bilang sarong magurang, ano po ang nahihiling ta? Kumbaga naturalmente na minaluwas duman sa ugali kan sa tuya na mga kaakian. Is it good? Is it better? Or is it bad?
Ano sa mga bagay na magayon, ano sa mga bagay na alarming sa mga kaakian ko niyan, 'di ba? One thing, saro sa mga ako personally, nanonotaran ko po mga tugang sa mga aki ko niya. Sa mga aki as in aki hanggang teenager. Very intelligent. Mga matatalion. No? Very intelligent, especially sa paggamit po ng mga gadgets. Okay, tapos nakita kan ururon tamanugod sa gadgets kung anong aldaw, anong oras hindi pwede magamit, kung pirang oras sa sarong aldaw hindi pwede magamit. Dan nakita dyan. Tapos nakita dyan. Dumana kita sa how they are using their gadgets. Mga matitibayon po magamit ng mga gadgets. Saro sa mga magayon, nakatangian kan mga kaakian ngunyan, very techy or talagang since nabuhay sinda sa panahon kan teknolohiya, very techy sinda. Ano ining techy? So mga matitibay magkulikot maggamit ng mga gadgets. I don't know kung igwaning psychological tactics ang gadgets, ang mga nagigibo ning mga tablets, computers, na madalion para sa mga aki mag-operate. Di ba? Mga madalion sa mga aki mag-operate ng gadget. Even 2 years old, kaya mag-operate ng gadget, aram ninda kung saan sinda mapindot. Aram ninda kung ano ang mga bagay na gusto ninda. Aram ninda pag gusto ninda, pag abo ninda kan sarong bagay, pag nahalimbawa baga nakahiling sa gadget, sa mga aki, very techy bagayan ano. Aram ninda kung pag abo ninda, kaya nindang halion sa screen. Sisiring sa nabaga, si swipe left, or si swipe right. Pero pag gusto ninda, anong pigigibukan mga kaakian? Pipindot sana plok. And then yaon na naman. Ma-play na sa video na gusto nindang hilingon. Madangog na ninda sa sounds na gusto nindang madangog. Wara ka iyan kinagturo. So kumbaga naturalmente, sa mga aki ngunyan, na teki. Saro yan sa mga magayon na bagay na nahihiling tango niyan, positive sa mga Generation Alpha. Sa mga nagka-inaraki na 2010 to 2025. Di ba? Saro po yan sa mga positive. Very techy. Mga matatali. Madalion sinda magtuom kan alphabet ABCD as early as 2 years old. They can recite ABCDE. If di ako kato inabot, hindi ko aram mo inabot ako kato ki pirang taon bago si kuya natuom so ABC. Pinabot ako kuya Nemi ki pirang taon bago ako multiplication table nga ni elementary ko napagalan pa ako eh. Pero sa mga aking ngunyan, mga matibayo na. Mga matibayo na, mga matalion po ang mga kaakian ngunyan. Very techy na po sinda. Saro po yan sa mga bagay or duwa sa mga bagay na positibo sa mga aki ngunyan. Natural po yan. Natural da ang ngunyan tabi mga tugang na ang mga aki very intelligent. Diba? Natural po yan na nagluluwas ngayon sa mga kaakian. I don't know, because of siguro ko sa mga formulated milk. Sa iling mo kuya na may igwa kaayan. May contribution ng mga formula milk kung madali makatuuman mga aki, madali makaukod ang mga aki ngunyan, or even dahil sa indang nagtuturo, they know how to operate, especially gadget, cellphone, computers. So yan ang saro sa mga kahanga-hanga na mga characteristics kan mga Generation Alpha. Intelligent, matatali. Ano pa po, sa iling po nito mga tugang, bilang sarong magurang, bilang sarong tito, bilang sarong tita,
or even bilang sarong lolo and lola, what is good thing about Generation Alpha? So mga pinangaki ngunyan. Siguro kung edad kang mga Generation Alpha, Kuya Nems, ano na ang very ahead na, so 14 years old, 15 years old, ano? They are Alpha. Mga matatali pong generation nagluluwas ngunyan. And igwa man da po mga tugang ning bagay or ugali or attitude na medyo alarming para sa Generation Alpha or even sa mga Z, Generation Z. Saro-saroon ta po yan sa satuyang pagbabalik. And para sa satuyan ng mga magurang, ano ang mga bagay na dapat niya to na maaraman sa mga nakakaalarmang mga attitude kan mga kaakian? Ano mga dapat niya tong gibuhon bilang sarong magurang? Kasi somehow pag sa tuya ng mga aki duminakula not the way we want them to be. Baka magabot sa punto na kita mismo mabasol. Ay, kasalan ko ngaya ini. Day ko natutukan sa aki ko. Ay, kasalan ko ngaya ini. Day ko ngaya. Day ko nagiyahan sa aki ko. That's why so aki ko ngayon arog na kay ini. Mabalik po kita mga tugang. Pag saroon tayo ng mga negative attitude kan mga kakian, pwede tang maagapan. Mabalik po kita oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tocino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone.
Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Mga tugang, balik po kita sa satuya na pinag-uurulay-ulayan. Ano, kasubago sinabi ta, saro sa mga bagay na magayon na katangian or attitude kan sarong aking alpha is they are very intelligent. Mga matatali po, naturalmenteng matatali. But there are things na alarming manungod po da sa inda. Ano? Even siguro ko Generation Z, Generation, ano pa ba? Millennials, somehow igwang mga may mga araw kaning attitude, but mostly da po ngunyan as sa presenteng taon, sa presenteng era, may mga alarming na ugali. Nabasa na nindo ining YOLO. Nabasa na nindo po ining mga tugang na pigaapod na YOLO. Very popular bagay ni ngunyan. Kan panahon ko, garo day ba nining YOLO na ni? Kan panahon mo ko yan na may uso na ining YOLO? YOLO? Y-O-L-O? Day mo pa man na ano? Kang nagkaklase ka pa, day pa man ano? YOLO. Ang meaning po kang YOLO, you only live once. Sarong beses ka man sa nangaya, mabubuhay. You only live once. Nailig mo na bagayan. Sa tataramon pa sa nang you only live once. Daay na suturo kan simbahan duman ko yan, Ems. Daay na duman so second life. Di ba? Totoo ba ko? Wala na so life after death. Kasi sabi kan YOLO, you only live once. And this YOLO, siya po sarong attitude. No? Saro po siyang attitude. So pag sinabing you only live once, mentality po yan. Saro po siyang mentality. YOLO. So kawatan yan na bilog na pag tinapon mo nagabalik. Bako manin ni YOLO. Yoyo ito. Yoyo. You only Kamu YOLO. YOLO mentality. You only live once. Kapag siring na po ka ni mga tugang ang mentalidad kan sarong aki. Wala na so wala na so eternal life baga. Day na digdi so life after death. Day na digdi wala na day mo na naiisipan sa pagkakataon na pag nawara kita sa mundo, mabubuhay girari kita, makakataning ta ang Diyos, makakaibanan ta ang Diyos. Wala digdi sa yolong ini na mentalidad. Ini sa mga bagay na medyo alarming, you only live once. Aki idaa po mga tugang na may mentalidad kan YOLO.
Mas pig-iinot da po ka iniining siram sa buhay. Mas naiinot ang kasiraman. Sarap ngayon, hirap later. Dai na da po kanina iisipan ang mga masunod na aldaw. So habang yaon pa, sunggaban mo na, girl. Guys, di ba? Ini da po so mentalidad kanyo. Well, there are some na magayon pag ginamit mo ng YOLO. Opportunity. Kung may oportunidad ka sa buhay na umasenso, sunggaban mo na. Depende po sa paggamit. But ini YOLO, nangyayari ini, mostly nangyayari ini sa mga bagay na mga masiram sa buhay. Bar digdi, walwal digdi, inom duman, rabas digdi, rabas duman. You only live once kasi. And tomorrow, bahala na. No? Naiinot po ang siram sa buhay, naiinot so kaugmahan, naiinot so waralwalan, irinuman, without even thinking what will happen tomorrow. Sige sa na ngayon, panipakainom pa ngayon kita, mag-araga ngayon kita kiirinuman, total birthday mo man. Bahala na ngayon sa aga kung di kita makalaog sa eskwelahan. Some kind of YOLO mentality. Pero sa mga baby boomer kay ito, adik ko yan sa mga boomer generation, makaturog kitang atab ngunyan, tangani na makalaog kitang atab sa satuya na eskwela sa aga. They are thinking about tomorrow. So which is which? Arin ang mas magayon? Arin ang mas maray? As a parent, kasi pag inapot mo ang mga aki, ang mga generation alpha, sasabihon nila, mas magayon itong YOLO mentality. Mas magayon itong, oy, walwal dito, walwal doon. Anyway, tomorrow is another day. Tama daw, Shara? Ano ka, YOLO? Bako ka, YOLO? You are thinking about the future. You are thinking about tomorrow. So, ano ka? May attitude ka kang millennials and baby boomer. Diba? YOLO mentality po mga tugang alarming na ugali na mentalidad kan sarong mga aki, sa as of now. Usong-uso ini, minsan nga ni nakalaag na ini sa profile kan Facebook sa Instagram, sa mga social media accounts. Nakalagi ni duman. Halimbawa, kaya, Kuya A, piyaw naman sa baba, YOLO. You only live once. If gagamiton tayo ng YOLO mentality sa bagay na aasinsuhan ta, not to the things na daing tomorrow, daing walang bukas, sabi nga ni. Diba? Uubuson mo sa buhay mo ngunyan, uubuson mo sa kaugmaan mo ngunyan, and you don't care about tomorrow. YOLO mentality. Sarap po yan sa mga bagay na acquired kan sa tuya ng mga kaakian at this very moment. YOLO. YOLO mentality. Sarap pa po sa mga bagay na alarming sa panahon ngunyan. There are some kids, there are some alpha na over ang pagiging confident. Overconfidence na sobrahan sa kampanya. Kumpiyansa pala. Sabi ni Angel, ang YOLO ngaya,
So apelyido ngayon kang guminanang sa gymnastics. Si Carlos Yulo. Yulo ito ni Yulo. Bago Yolo. Pangaran da po ang kasarong pugi na artista. Si Yulo Pasko. Ay na ka, Angel? Digdi na kita. Sa pagiging overconfident kan sarong aki. Well, being confident, day po kimaraot. Na kumpiyansa ang sarong aki sa iyang sadiri. But anything na over, anything na sobra, is nakakasama. Pag sobra ang init kan kape, nakakapasok. Pag sobra ang linaag mo sa balding sa tubig, o sa balding tubig, mauula sa salog, makakadalinas. Even sa mga engines, pag sobra ang nilaag mong oil, maraot man. Pag sobra man ang sa imong confidence, nakakaraot man po. And saro po yan sa mga bagay na acquired kan sa tuya ng mga Generation Alpha. I am talking to the parents, tabi, ano? Kasi kalaban ako ngunyan kan mga alpha eh. No? So ano na ining overconfidence kan mga tawong igwakani? Even millennials, even Gen Z, iba, dati kayo ito, igwaman ka ni. There are some na overconfident man, but mostly da tabi ngunyan kang alpha are OF o OC. Overconfidence or overconfident. Ini da po sa mga sa mentalidad na dahil na tatao magdangog. Dahil mga ako pagturuan mamata, aram ko ang pigigibo ko, imuyugon mo bagay. Nadangog mo na sa aki mo tabi tiya. Nadangog mo na tabi ang tiyo sa aki mo. Dahil mga ako pagturuan mamata, aram ko ang pigigibo ko. Dahil na po tatao magdangog. Dahil na tatao magdangog sa mga advices, sa mga pasunod, kan mga mas nakakagurang sa iya. Sad but true na may mga arog po kaning mga aki ngunyan. Diba? Sabi mo ngaya kaya kuya, mga matatali ngaya sa mga aki. Yes, true. Sa true. Diba? Sa true. Mga matatali talagang mga aki kuya, but dahil mo man matatawadan an advice kan sarong mas nakaka gurang sa satuya, kasi sila papunta na, pabalik na tayo, papunta pa lang. Inagihan niya na ini. And I'm sure, dahil man yan matauning advice kung dahil hindi inagihan sa buhay. The problem of being overconfident, dahil na po kita tatao magdangog. Dahil na po kita tatao magsunod sa mga advices. Ika na sana ang pirming tama. Sala sinda gabos. Ikatama ka, dahil ka manasa sala. Dahil mo ngayon ako pagtaraman kayan, taram kong pigigibo ko, I know what I am doing and you are wrong. There are some kids na arog ka initabian, dara-dara, balon-balon na attitude. And ano mangyayari kung arog ka ding sa tuya na aki? Nagpasiring niya naman sa eskwelahan. Even sala na siya. Na-guidance na siya. May kaiwal siya. Dahil nagpapadaog. Imaginean mo na sana kung gabos kita digdi sa mundo, gabos taaram ang tama, gabos tama ang ayun ang pagkaaram ta, na tama kita. That's what you know, na tama ka. Dahil mo man aram na sala ka. Kaya grabe ang paninindugan mo na tama na. Di ba? Imagine that gabos kita tama. Gabos na paninindugan ta sa buhay tama. Pirang bilyon na tao sa mundo. O sabihin ta na sa sarong classroom, sa eskwelahan. Gabos na mga estudyante ni madam, puro tama ang paninindugan, pero bako parareho. Ang luwas ka iyan. Garo ka dyan sa udan. May mag-iiriwal dyan, sigurado.
Saro po yan sa mga bagay na dapat siguro ko i-monitor kan sa tuya ng mga magurang on how to make bawas the confidence. No? Bawasan ta so overconfident na agi, bawasan ta. And may mga aki man ngunyan tabi, garo ko kula ko kita sa oras, ano? May mga aki man ngunyan na sobrang emotional. Gen Alpha, very emotional. Ako igwa kong aki na 8 years old. Perfectionist. Pag nasa sala siya, very disappointed sa iyang sadiri. Biyo na piglalatak ang payo. Sala ngay ako. Very emotional ang mga kaakian ngunyan. Maybe because of videos, o ano pang mga nagkakahiling nila sa social media. Kumbaga, wala ang daing room for improvement sa indang buhay. Kasi nga ni, feeling nila perfect. Feeling nila confident nga ni sinda sa buhay nila. And once na nasala sinda, very emotional. And sad to say, may mga bagay na nag-aabot sa punto na nadidepress ang aki. May mga bagay na nag-aabot sa punto na nagpapakamatay ang mga aki because of being very emotional. Masyadong maramdamin. Sa dayuto na bagay, dakulao ng impact sa inda. Sa dayuto na bagay, pigpapadakula. Emotional nga ni, di ba? Once na natamanan sa indang ego, wow. Kalaban na ang bilog na mundo. May mga aki man na mga negative thinker. Kamusta po na akin nito? Pag sinabi mong kaya mo yan, nagtutubo daw na kaya mo yan. Kasi there are some kids na masabi di ko kaya. Even sa eskwelahan, no? Pag may performance sa stage, siyempre pipiliin niyan kan sa iyang teacher because si teacher aram na kaya niya. Pero sobrang supog niya, masabi siya, ay di ko kaya. Bako ako matibay. Kabaliktaran man ini kan overconfidence. Negative thinker. This is not for me, mommy. This is not for me, daddy. So, cheer up ta. Di ba? We need to cheer them up. Na mabagon sa indang mentalidad. So, kung igwaman kitang overconfidence, man ini sa kabaliktaran. 360 degrees na kabaliktaran kan overconfidence. Negative thinker. Naramdaman ko sa aki ko, sinugo ko. Nya ko timplay da akong kape. Sabi niya sa kuya, pagkasabi kong, timplay daw niya ako akong kape. Paano kaya kung mapaso ako? Diba? Example ka negative thinker. Dahil niya kaya, dahil niya, even mag-try, abo niyang i-try. So, i-cheer ta po sinda, no? Especially, madali lang ining negative thinker. Medyo, alarma lang ining YOLO, overconfidence, and so pagiging super emotional. No? And last but not the least, ini pong mga aking ngunyan, magastos. Mga kakian ngunyan magastos. Agree? Agree daw po. Agree daw po kamo sa kuya na ang mga kakian ngunyan very magastos. Ang mga si Angel nag-agree. Di ba? Pag sinabi mong dai, babalikan ka niya. Pag ikangani, pag ikangani nagbabakal ka, tapos pag ako dai, baka babakalan.
Super gastos. Dahil basta-basta na ako kontento. Mabakal nga akong sarong burger. Binakalan mong burger. Kaya po ako pagyaki saro pa, baka magutom ako. Kapuan ko, gusto ko ngaya toy. Kaya po ako ngaya dakol na toy. Tabag sa mga playmates ko, pag nag-intra sa kuya, may toy sinda. Well, okay man ko ta na ito, pero kung paano yan, kung 5 kahig isang tuka kita. Diba? Super magastosan mga kaakian yan, mga alpha, because yaon po sa word na upgrade. Maray kong grade ini sa schools na naglalangkaw. Uso bagang mo yan ng upgrade, ade? Di ba MJ? Uso sa upgrade? Uso ang upgrade. Ha? Pagluwas kan unit na latest, upgrade niya ako digdi. Bakal kibago. Gusto ta igwa kita kan latest na nagluluwas. Gusto ta igwa kita kan pinakamagayon. Gusto igwa kita kan pinakamahal. Siya masasabi tang super gastos po kan mga akes. Nga na super gastos. That is because of the word upgrade. Marketing strategy kan mga manufacturer. Kasi any. Oo. Marketing strategy kan mga manufacturer. Mahiling mo, maski ka maghihiling ka kung anong paborito mong pigiling-hiling sa YouTube, sa Facebook, even nga ni magkaraoke ka sa YouTube, may minasulpot na advertisement. Anong day mo man iyan talaga mahiling. Nagilo ka na sa nakanbuhay mo, dapat baga pag nagkakanta ka, kakaraoke ka sa YouTube, usually bagang yan sa YouTube na nagkakaraoke. Biglang may advertisement sa taho kang kanta. Tas maaraman mo, nasa merkado na palan sa pigahalat mong upgrade kan cellphone worth 80,000 pesos. And gusto mo ka ito magbakal. Dahil ka makaon, babangaon mo, subalon mo, titipunon mo, makabakal ka lang kang latest phone na yaon sa merkado. Kaya magastos po kita. Magastos po ang mga kaakian mo yan, especially. Because of the word upgrade. Upgraded ang lifestyle ta. Even sa sapatos, ako kay ito saro lang na sapatos, may raot pa, tsaga-tsaga kita. So iba nga ni kito nakatsinelas. Come to think kung paano kita ngunyan, come to think kung gurano kita kaswerte ngunyan in terms of material things. Piraan sapatos mo, Rom? Piraan sapatos mo? Sapatos? Pirang klase ang sapatos mo? Tolo, 4. Di ba? Tolo. Oh. MJ, piraan sapatos mo, MJ? Ha? Pira. Magsabi ka, sa kamot, more than 10 pairs. More than 10 pairs, di ba? Oh. Upgraded ang lifestyle tangon yan. Depende po ang satuya na pigsusulog. Depende po sa satuya na outfit. Kung ano subado mo, dapat iyon man ang sapatos mo. Kasi baka durulagan kita kan satuya na mga friends and tawag, apo doon kitang baduy. That's why upgraded ang satuya na lifestyle. That's why magastos po kita. So these are the things na alarming po pag abot sa mga kaakian. Pero kung ika-MJ may 10, so more than 10 pairs of shoes, ask them, the alphas, kung pirang padis ang sa indang mga sapatos.
So parents, our dear parents, sa mga padaba niya to na parents, nasa sa tuya po yan, no? I-analyze ta kung nakakatabang ba ya ini? Or may danger ini at the end of the day? Natatabangan ba ya kanin sa tuya ng mga kaakian? Is it a basic necessity or wants? Kasi baga may needs and wants. Is it their needs or is it their wants? And kapag nagpadagos ini sa inda, no? Anong pwedeng mangyari sa satuya ng mga kaakian? YOLO, overconfidence, masyadong emotional, negative thinker, and super gastos. Ano kaya ang mangyayari sa satuya ng mga kaakian 20 years from now? And then one of saro sa mga toxic attitude na sana mawara, mabawasan because really existing ining feeling entitled. Malis ka dyan, ako dyan. Saro sa mga bagay na madadungog mo. Mali ka dyan, sa kuya iyan. Ako kaan. Ako dyan. Feeling entitled. But hindi, bako man gabos. Kasi may mga aki na natututukan kan sa indang mga magurang. May mga aki na tanuman kan sa indang mga magurang na magayon na ugali. Ini lang po, base po ini sa mga nagkakahiriling ta sa lawas without their parents. Pagyaan si parents, okay, very good. Pag wala ang parents, nakakaluwas. Somehow may tabang da po sa ang pagdidisiplina. Kasi very different ang disiplina noong 80s and 90s and sa mga batang 2000 above. Somehow true. Kaya ito, di ka pwede magsabat-sabat sa nag-uuro na mga adult. Madala ka sa tingin. Kinulang kita kan sa tuya na oras ngunya na pagkahapon na ini. Dakulon pa ko ta. Let's think about tomorrow. Dapat ba ko kita YOLO? Still, let's think about tomorrow. Kung anoan pwede tang pag-ulayon sa aga. May kinaaraman digdi sa mga attitude kan sa tuya ng mga kaakian. Sa mga parents, pwede ta namang i-diagnose pa diit-diit sa tuya ng mga kaakian. I-diagnose ta pa diit-diit. Is it really helping? Pasain daw ini. Ano ang mga bagay na dapat, ano sa mga bagay na dapat, and anong mangyayari sa inda 10 to 20 years from now? Makakamit daw ninda so pigpapangarap to sa inda na maging sinda? Or baka date na sinda midbid? Alright, sa aga po grabe kita magribanan mga tugang. Salamatan po sa gabos sa mga nagkarantabay ngayon na aldaw na ini. Aldaw ng Lunas, January 6, 2025. Sa lado technical, Kuya Nems Flora. Si Shara dyan sa likod ni Jerome. Ang sa tuyang IT. Dyan tabi sa IT department. Ako po si Kuya A. Ang sa inyong nakaibanan. Sa masunod, giraray. Salamat sa nagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan